Faatalofa atu i lenei foi aso fou, malo le soifua. Ia e alo mai o le tautua lau Samoa Entertainment TV mai Samoa. Malo lava faafetai tapuai mai, fai talo mai, ia ae usi mai a le faafofoga. Ua uma atu le tai o filifiliga ae tumau lava feau masani o le aso. O le usu i le makete falai le keke puaa, falai le vaemoa ma le fish and chips, o le momoli o tamaiti aoga, o le tausae o le ulo koko alaisa, kopai, vaisalo, kokoesi i le maketi. O le faalifu talo, ufi, fa'i ma le suavai o talo, o fasitaamu ma ulu, palusami, fai ai elegi, fai ai gau, fai ai pusi ma afi i'a. I le tatou asiasiga i le maketi i Savalalo analeila lea na molimauina ai foliga na o laulau maukeni ua pula ma soloi o tautalo ua maua i le $20. O le fuata o avoka, o sasalapa, o faipula, o molimeleke, o ulu initia, o oloa taulima e aofia ai ula nifo, puaa aivao, o ula alopa ua $50 i le ula, o atigipu, o tautaliga ipu, o pule tasi elei, pule tasi memeʻi ma ia vaivai. O taʻiga laufala, o ato laufala ua mamanu, ma ato atigipusa e faalafi i le ie laulaau matagofie i le vaai. O tapaa Samoa $5 i le afifi pe sii lava oloa uma o le maketi ae tumau lava le tau o le tapaa Samoa. Te la sau ai le tapaa le. Le auvaa. Magai ua le la a. E fia kau o le o le o le pokoi le. Fa? Lima. O le a le taimi o le tausaga e masani ai ona le toe maua se kapaa, leaga ai foi le tau o kapaa. Le faaiuga faaiuga tausaga. Le amataga o le tausaga ua leai se kapaa. O le a la lou aikia e fai ai ina ia faaauau ai pea ona maua sau kapaa e te sau ma oe e faamalie ai lau au taumafa kapaa? O mea o le fai faaputu faaputu. Faaputu. A tumu la le paelo lena. O le a se tele o le tupe e maua pe a tumu le paelo? E fua i tatou faatau. Fua i tatou omai faatau le aso. Ae a lelei, a le ala, a leai se kapaaga o ita e tele lava le mea e maua. Lai $500 maua le paelo tumu. Leai, e maua le afe ma tupu le paelo e tasi lapoa le pe a tumu. Pe a tumu lelei. O sei ma ulafala, lavalava second hand, o fafie ma aufa'i, o popo, lu'au ma laau toto, o taga gyps, o fa'i ma ulu, o teu fugalaau, o ie laufala ma lo ma ie sae, o fasisiapo ma ie lauie Samoa, ma le lasi o oloa o le taeao o le Aso Gafua e pei ona o tatou molimauina. Tala tuliloa lea ua faamaonia lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, le toa 51 o faipule fou o le Palemene lona 18 a Samoa. O lana faamaoniga na faalauaitele mai i le Aso Faraile lea na tea nei, aso 5 o Setema 2025, e ala i lana tusi e tusa ai ma le Vaega 84(2) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, ua ia faamaonia ai mo le itumalo Vaimauga 1, Pauga, Teomatavui, Talalelei Pauga, Vaimauga 2, Lenatai Victor Faafoi Tamapua, Vaimauga 3, Taioalii Seu Fiti Aimasu, Vaimauga 4, Lima Kramer Tualaulelei, Faleata 1, Faumuina o Papo Soana'i Oeti, Faleata 2, Leatinuu Wayne Sooialo, Faleata 3, Lealailepule Rimoni Aiafi, Faleata 4, Ale Vena Ale, Sagaga 1, Loau Solamalemalo Keneti Sio, Sagaga 2, Fata Ryan Schuster, Sagaga 3, Sala Paulo Tuala. Sagaga 4, Lefue Pelenise Lelevaga, Aana Alofi 1, Fesola'i Apulu Tusiupu Tuigamala, Aana Alofi 2, Aiono Alec Ekeroma, Aana Alofi 3, Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peato, Aana Alofi 4, Afamasaga Leone Mati Vaili Masame, Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, Falelatai ma Samatau, Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata, Lefaga ma Faleaseela, Masinalupe Leatuavao ma Kesi Pisi, Safata 1, Seve Te'i Fuimaono, Safata 2, Tuiā Pu'a Fuatogi Letoa, Siumu Faalogo Asuao Kapiliele Lelua Faalogo, Falealili 1, Toelupe Maoi Autele Poumulinuku Onesemo, Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo, Lotofaga, Fiame Naomi Mataafa, Lepa, Tuilaepa Lupesoli Aisailele Malielegaoi, Aleipata Itupa i Luga, Taufua Edmund Taufua, Aleipata Itupa i Lalo, Faleomavaega Titimaea Tafua, Vaa o Fonoti ma uu ati i fale siosi puepue mai, ano a maa tasi mo e faauouo Julius Akui Tafunai, ano a maa lua Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo, Faasaleleaga 1 Leatigaga Matafai Lauina Iiga, Faasaleleaga 2 Maaelua Centenary Samau, Faasaleleaga 3 Namulau'ulu Papali'i Leota Sami Leota, Faasaleleaga 4 Tea Tooala Peato, Faasaleleaga 5 Vui Iiga Sione Iiga, Gagaemauga 1 Vaaoao Salumalo Olofipo, Gagaemauga 2 Seuamuli Letuuga Tfasi Toma, Gagaifomauga 1 Lavea Solomona Paulo, Gagaifomauga 2 Foisala Lilo Tuu Ioane, Gagaifomauga 3 Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, Vaisigano 1 Amituanai Malolo Tautofi Roma, Vaisigano 2 Motuopuaa Seve Henry Afereti Papalii, Falealupo Aeau Tima Leavai Setaa, Alataua Sisifo Taituave Lafaitele Valoaga Taititi Iona, Salega 1 Tilafono David Hunter, Salega 2 Leilua Sagato Karene, Palauli 1 Mulipola Analosa Alemolio'o, Palauli 2 Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, Satupaitea Asiata Tavui Tafu Salevao, ma Palauli 3 Aiolupotea Misa Tony Aiolupo. O le faamaoniga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa na tuuina mai i le aso 5 o Setema 2025. O le aso ma le taimi e faatino ai le faatautoga o le Malo fou o taua le tatou paaga mai totonu o le laasaga lena e pule lava le Ofisa o le Fono i le taimi e faalauaitele ai. Peitai, ua faamauina tapenaga mo le ta o le 10 i le taeao o le Aso Faraile nei i le Multipurpose Gym e Tuanaimato. Peitai e leai se faamaoniga o le lisi lea ua salalau mai nei i le Facebook po o fesootaiga televave faatatau i tofiga o faipule o le FAS i Minisita ma Sui Minisita po o Minisita Lagolago. Taua le tatou paaga mai totonu masalo o ni taumatematega lava a se vaega, ae leai ni tofiga faapena ua oo i ai mo le taimi nei. O aga masani ai o le taunuuga o se faiga palota i Malo tetele ma Malo laiti o le lalolagi, e aofia atu ai ma Samoa i le vaai mamao ma le vaai lata mai a ana paaga i ai Niu Sila ma Ausetalia. Ina ua fili ai e Samoa lona Palemia fou, talu ua le mafai e le Palemia Tamaitai muamua o Samoa ma lana Vaega Faaupufai na faatu, le SUP, Samoa Uniting Party po o le Samoa ua Potopoto ona toe fo'i mai e taitai Samoa ma momoli mai ai faalauaitele faamanuiaga i le Afioga a Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt, Taitai o le Vaega Faaupufai a le FAS, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i lona tulai mai i le tofiga Palemia o Samoa. Faamanuiaga mai le Palemia o Niu Sila, Honourable Christopher Luxon, Congratulations Prime Minister-elect Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt for your success in Samoa's election. O le faamanuiaga e auga lava i le fausia lea o se sootaga lalata ma mausali ai Malo e lua. Faapena foi le agaga o le faamanuia a le Palemia o Ausetalia, Toesulusulu Anthony Albanese. O le faamalo iā Samoa ma lana Palemia filifilia, Susuga Laaulialemalietoa Polataivao Schmidt. O le manumalo a'ia'i o le FAS i le taunuuga o le palota tele 2025 i nofoa e 31 o le 51. Ua tapena le FAS mo lana faatautoga i le aso Faraile nei. Ua le masino metotia po o faiga o lo o faaauala mai ai fualaau faasaina i Samoa ina ua amata ona mateia pusa oloa sa fafao mai ai ae faafifiloi ma meaai afifi e pei o pepa saimigi, o pusa pauta tā lavalava e fafao i ai i totonu, o pusa cereal, o oloa meataalo o faleoloa, o taavale, o faamomoli, o totonu o pīpī atoatoa. Ma i ai lava auala sa taumafai ai tagata e faananā mai ai fualaau faasaina. Peitai o le vaiaso talu ai na faananā mai ai foi le lata i le 2 kilo o le aisa i totonu o ni taga alaisa. O le vaa na malaga mai Amelika ma le faamomoli ma aumai ma maua ai e le Ofisa Tiute i le Uafu. I le galuega fai faatasi ma leoleo ua faalauiloa ai le taofia o se alii 46 tausaga i lona sootaga i faamomoli taga alaisa lea mai Amelika. Se tautua lena, lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso. E faamoemoe i le alofa o le Atua tatou toe feiloai ai i faaopoopoga ae ma faafetai atu ai i le Wendy's Design mai Fugalei mo le faalaei.